Kita luncurkan, kita sambut bareng-bareng hitungan ketiga. Audio dokumen 3, 2, 1. Diana audio 126,7. Kita akan sambut satu penampilan dari SP, bagaimana menggelegarnya dan lain sebagainya. Di kategori 10.000. Siap ya? Ready? Benar berlayang, kita sambut bareng-bareng dari 3, 2, 1.
Dukung harus nyinggung air. Sekarang apa nanti? Naik ke berita seperti biasa. Malas, masa lu ngasih.
Lalu dipersiapkan baca untuk menuju kategori S2L. Oke, baik. Yang lain mohon maaf. Maju berapa? Kita hitung 3, 2, 1. kamar garing loh. 2, 1.
119,5. Penjualan production 119,5. Kalau seperempat kok. Ya, betul seperempat. Make picture audio. Persiapan Mas, kau mau kah? picture audio. Ready? Oke, ready, picture audio, go. 3, 2, 1. Kalau emang dibuat tenan. Oh iya. Bojone bubuk Jawi. Kalau kau nak bubuk Jawi. Salam sebentar bagi pemilik mobil. Apa Budit? Ya, cek. Siap ya, siap ya. Bentar. Oke, siap. DM audio go. DM audio 3, 2, 1. Dan ini sampai nggak? VIP 10.000 watts. Tunggu. Ready?
5.000 watt ini. Oh ya maaf, 5.000. Apa Mas? 5.000. Itu 5.000. Lagi 3, 2, 1. Sinyal sudah kita hitung ya. 3, 2, 1. Di kelas 10.000 terus amesi audio ya. Dan untuk barang-barang amesi audio persiapan Oke.
Mevi audio siap go. Masih audio 3, 2, 1. Ya, Mevi audio 128,5. Mevi audio 128,5. Cek sinyal lanjutkan untuk Tetap audio. Langsung pol kabeh. Langsung. Pole tinggal oh, langsung pol iki. Cek input sik wae mantan. Slow bah. Slow bah. Pol bah. Siap. Ready? Ya, 44 audio ready go. 3, 2, 1. Satu 27,4 desa 44 audio.